Čekaj. Go! We're going on a trip and a favorite rocket ship. Evo ovaj casual, onako izađe mapa i bojim. Kao da znaš šta se dešava, znaš. Koji pogled. Onda mi ga bajzi, bro. Oh, we're getting shot. Taking fire, need assistance. To je brani ovo kanta što priča. Ima s leđa, gledaj, leđa, ušao sam u kuću. Imam neki mitraljez, druže. Školudnica mitraljeza, bro. O, brate, dakle su se stvorili. A gde su? Si me tu ubio dvojicu? Padni mrtav. Opa, idemo niš, bre. Gdje su cigani? Ma, evo, mrtvi, brate. Imam snajper ti sada. Ne znam, imam neku Nemačku. Idemo niš, bre. To je moj jebate. Odakle pucaju jebe? Negdje ima Amerikanac. Prelazi krovove. Aj. Sve kako nam je pao. Izgleda da Amerima tamo dolaze Nemci, brate. Ja nemam pojem, pokušao samo siđem sa zgrada. Casual. I umro sam od lika koji se teleportuje u kuću. Armor too thick. Pokupio sam automatsku pušku, druže. Ne pušta mi. Ima 1 HP u kući. Mrtav. Ne, ima 1 HP. Mislim su ubili. Ne, nisam dobio kill assist još uvijek. A bio dole, gore, gdje je bio? Gore, bio je između drugog i trećeg sprata. Mislim da se vrtim u krug. Opa, mislim... Jedna jedina vrata postoje kad drugom i trećem spratu, bio je na stepenicama. Puno su druge puške sam ove koje mi imamo onako default. Matori, lik ima pola HP, nema ni HP, ima pola HP. U garaži, ja ne mogu, ove automatske puške su toliko OP. Opet je sletio na kuću jedan. Dobio sam kill assist, izgleda su reši. Preživio. Dobro, nisam loš. Ne daj da padne. Dolazi... Ura! Zašto ne znam, brate, šta je melee? Mora da postoji da udaraš pušku. Ja promenio sebi DPI slučajno. Ouuu. Bio sam zalepljen za vrh. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.